Molweni kwakho ke, igama lam ndinguAkhona. Kule ividiyo ndifuna sicinga ngale nto ibizwa ngoba zii-parallel lines ngesiNgesi. Loo nto ithetha ukuthi ke imigca emeleneyo eyahlukeneyo. Eminye ke imigca ke ebizwa ngokuba zii-transversals nayo ndifuna ukuthi sicinge ngayo, kodwa masiqale ke sicinge ngale migca ke ekuthiwa zii-parallel lines. Ingcaciso ke yokuqala yale migca kokuba yimigca ehleli endaweni eyi-1, ehleli endaweni enye, kodwa ibe iqalelene, iqelelene, imelene kude, yohlukene, imelene kude. Yiloo migca ke engasoze inqumlane. Mandikuzobele le migca ke, nantsi, iyaqhubekeka ihambe ke nalo umgca wesibini, iqelelene ke. Ndithe imigca eqeleleneyo, nankomnye unyuka ublue. Le migca ke ngesiNgesi kuthiwa iparallel, soze nanini na ukuthi idibane xa ndiyibeke ngolu hlobo ndiyibeke ngayo, soze ke ixwesane. Masicinge ngemigca engekho parallel, ndikubonise. Yabona le migca ke, lo ugreen nalo upink, ayikho ke parallel ngoba iyanqumlana kwincopho ethile. Lena ke yona ke imigca iparallel, iqelelene, yahlukene, iyahambelana. Yabona ke baye bazobe ezi zinto ingathi zii-arrows ezibonakalisa uba ke le migca iqelelene, ayinqumlani tu. Into endifuna sicinge ngayo ke, kwenzeka ntoni ke ngoku xa le migca ize ke ngoku inqunyulwe ngumgca wesithathu? Kwenzeka ntoni? Masiyizobe ke ngoku lo mgca wesithathu unqumlayo. Yabona nanku, siyibize ke ngoku lo mgca ngokuba lo mgca wesithathu siwubiza ngokuba yi-transversal, ngoba uyanqumla lo mgca, unqamleza le migca mibini kuthiwa yimigca eparallel ngesal. Nuxolo, yimigca eparallel. Kodwa ke qaphela kuba xa unalo mgca uxwesayo, utsho usinike ubuhlobo obunika umdla kwezi kona zethu okanye iiengile esizama uzifumana okanye esizifunayo. Yinto ke leyo elungileyo ukuthi iingqondo zethu ke zibe zicocekile. Uba ngaba ke le migca ke ngoku iqalelene okanye iparallel, ngoku ke ngoku sibe nee-engile ezifaniselanayo, xa kuthiwa ngesiNgesi zii-corresponding angles. Ndithetha ukuthini ke ngale nto? Ndithi ke ngoku, yabona xa kukho lo mgca upurple uxwesayo, kubakho iiengile ezine eziye zenzeke okanye eziye zizobeke. Yile engile ke ilapha, nantsi ndiyicacisa ngoyelo, uze ke ngoku ube ndikuzobele enye. Ibakho iiengile eziyi-4 eziye zizobeke, kuthiwa zii-corresponding ke ezo engile. Kubekho nenye le i-orange ndiyizobayo, ubane nayo ke nale i-green apha, uze ke ngoku ube nayo nalena ke ngoku i-engile ilapha endiyenze yaba bubhluwanyana. Zezi engile ke ziyi-4. Sithetha ke ngoku ngeengile ezingqinelanayo okanye ezihambiselanayo, kuthiwa zi-corresponding ngesiNgesi. Yabona ke ngoku leya iyelo ihambiselana ke ngoku nale ilapha ezantsi, nantsi ndiyizobe ndikubonise, ziyahambelana ke, kuthiwa zi-corresponding ngesiNgesi. And ke ngoku ziza kulingana, futhi ke ngoku ziza kulingana. Mandikubonise, masithi mhlawumbi uba ngu-70 degrees lo, nalapha ke i-angle izawuba ngu-70 ngoba ziyalingana, njengoba zihambelana nje ziyalingana. Uba ucinga ngayo kakuhle ke, uba mhlawumbi udlala ngemicinga emibini uze umane utshintsha ke ngoku indlela ehamba ngayo le migca, uzawubona ukuthi ke ngoku kufanele ukuthi ke ngoku zibe ziyalingana ezi engile okanye loo nto. Mandikubonise. Umzekelo, masithi sinazo ezinye imigca ehambelanayo eparallel, ndize ndibe nomgca wam oxwesayo owenza ke ngoku owenza oonxantathu abancinci. Uzawubona uba le angle ilapha ke iyafana naleni angle, kuthiwa ke ngesiNgesi zii-corresponding angles. Xa uyijonge apha ke ngoku le angle ilapha phezulu ekunene iyafana nale ilapha ezantsi ekunene. Masijonge ngoku ezinye ii-angle ezifaniselanayo, ezihambeliselanayo. Uyabona ke ngoku le ilapha phezulu ekhohlo izawufana nale ilapha ezantsi isekhohlo, kuthiwa ke ziyacorresponda ezo. Size ke ngoku sibe nayo nale ilapha ezantsi ekhohlo, nayo ke kumele uba iyalingana nale, iba ngu-70 nayo izawuba ngu-70. Size ke ngoku ekugqibeleni le i-angle nale nazo ziza kufana ke. Ezi angle ke kuthiwa ngesiNgesi zii-corresponding angles, ziyafana. Ii-angle ke ezi kuthiwa zii-corresponding ngesiNgesi zii-angle ezifanayo futhi azitshintshi, ziyalingana. Lena nalena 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 leya ziyafana. Enye ke ngoku endifuna uyiqaphele zezinye ii-angle nazo ke ezifanayo, kuthiwa ke zibizwa ngokuba zii-vertical angles ngesiNgesi. Ezi angle ke xa i-angle kuthiwa i-vertical okanye kuthiwa i-opposite ngesiNgesi ke zii-angle ezimeleneyo okanye ezichaseneyo. Maninzi amagama oyicacisa. Masibe sithatha eli ke igama mhlawumbi lingalula, kuthiwa ngesiNgesi yi-opposite, ithetha ukuthi zimelene, melene kanje, zijongene. Ubone izinja xa zifuna ukulwa zijamelene kanye, ezo ke zimelene eza angle. Ithi ke into ngezi angle ukuthi ezi angle nazo njengoba zichasene kodwa ke ziyalingana. Uba ngaba ke ngu-70 degrees, nayo izawuba ngu-70 degrees, nalena ke ngoku iyelo izawuba ngu-70 degrees. Inika umdla ke uba ngaba leya ngu-70 degrees, nalena ngu-70 degrees, naleya ngu-70 degrees, noba wenza ntoni ke ngoku izawuhlala ezi angles zilingana, ezi angle zingu-70 degrees ke. Ngoku ke ngoku eyokugqibela kufuneka uyifundile, endicinga mhlawumbi ukuthi kufuneka uyifundile, bubuhlobo phakathi ke kwale angle iyelo, uxolo, le angle i-orange nale i-green. Xa ujonga ke ngoku udibanisa zonke ezi angle, uyahamba uphele ke ngoku kwicala lesangqa. Loo nto ithetha ukuthini ke? Besesiyenzile kwiividiyo zethu ezidlulileyo. Ithetha ukuthi ke ngoku loo nto, le nto izawuthi xa uzidibanisa ezi angle izawuba ngu-180 degrees. Le angle iluhlaza ke ngu-green nale i-orange kuthiwa ke ngesiNgesi zi-supplementary. Loo nto ithetha ukuthi ke xa zidityanisiwe zikhupha into eyi-one. Lo 70 degrees ke, le angle yethu orange izawuba ngu-110, izitsho ke ngoku zidibaniseke ziyokwenza ubani u-180. Ubana ke ngoku lena ingu-110 degrees, sazi ntoni ke ngoku ngale ilapha ezantsi? Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku njengoba ke ngoku imelene nalena, nayo ke kunyanzelekile uba ibe ngu-110 degrees, ngoba ke ngoku lena i-angle ke ngoku iyafaniselana nalena, nayo kunyanzelekile ibe ngu-110 degrees. Uyabona ke ngoku lena ngu-70, ize ke ngoku ibe supplementary njengoba besenditshilo ukuthi xa sezidityanisiwe ziza kwenza 180 degrees. Uyabona ke ngoku nantsi nenye engu-110, okanye ngowuthe njengoba lena imelene nalena, okanye ngowuthe ichasene okanye. Xa idityanisiwe nalo 70 nalo 110 zitsho zenze u-180. Okanye nguthe u-70 umdibanise nale angle ingu-110, zenza u-180. Yabona ke, zininzi iindlela zokuyenza le nto ozawutsho ufumane i-angle, kodwa ndifuna ukuthi uqaphele imithetho yee-angle, ukuthi ke ngoku njengoba sowufunde onke la magama uyazi.